Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ramil. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nadismaya iti biag ko. Gapo iti saan anasaya at anapasamak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ramil. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, permi manan abannog ko bakat. Ay, nagrigat lakid din tibag ti manalon aya. Kanayon na nabambannog nga agawid. Kat, anyangay nga rod lakay. Nayanak tayo mo't amarigrigat. Awan maaramidan tayo Ay, mabisin akon bakat. Anyang iti sidaan. Sa anak pa'y anak kasweldo lakay. Inton bigat ka nun. Iso asardinas latan at isidaan ka. Ay, awan pa'y mo't naimas amasida. Imbag pa'y kit di tada trabaho. Oray basit lati sweldo. Ngam adda pangalaan ta iti igat-gatang ta iti sidaan ta. Ala, agidasar ka nga rodan, tamangantan. Naradong matgaya man ti taltalunem Ramil. Untatang, tapno day tantulangan agmula ti aramidak. Imbag atan alpas maun. Sakngay, saan pa'y? Kasapulan yu ti tulong, tatang? Ay saanin barok. At damot ta taltalunem nga si kaswem. Amangan no saan yun akabaalan nga araduan ti taltalunan nyo. Tulungan kayon. Kabailakpay. Agawaam kit di ti agmula. Tainton malpas mo ti panagmulam. Tulungan naktaon. Sige nga rod, tatang. Da kayo ti makam mo. Day off ko italakay. Tulungan kan nga agmula iti mais tapno daras malpas. Uray saanen. Agi na nakakit di mat. Amok anadagsan matlaan ti trabaho mi jetsindaan. Nang runa, no adu ti customer. Diretso anakatakder ka. Kabailak pa'y matlakay. Basta tulungan kan tapno mabibita malpas. Alaman langan, bakit? Nagdaras kan anak kamula, pari Ramil. Namula amin ang titaltalunam. Wen, tatultulungan nakmat ni bakat ko, no kadyang awan trabaho na. Atoy, alam dito yung akwarta. Paggatang mo iti abuno. Agi amanak barang makabawi tamot itan. Nalugi ta iti napalabas a panagapit. Anos laeng Ramil, tsumambatan tumatlaeng. Ay, barang tapno at damat ganas ti bannog ko. Ken tapno saan ka marugi. Ala, basta gan anos kalata. Ituloy mo at talunan ti talon ko. Nay, adda ka mitbarok. Adda ka sa pulam. Madamamat gayam ti mulayo. Tulungan kayon. Apay, nalpas mo na namulaan ti talon mo, Ramel. Una nang, nakaabuno akpayin Ala nga Rod, tulungan na kami kininanang mao. Tapno daras amalpas ti panagmula tayaw. Untatang, malpas tayo mat siguro amulaan dahito itangal daw. Basit mat gaya man ti saan yu anamulaan. Maragsakan akbagay te. Panagkita kadagiti mais ngayon mula ta. Kat nagmayat ti rubwat da. Ay kat mayat alakay. Makabawi kayo matan kini Manong Mulong. Un nga rod bakit? Ay na, mabain akong kankwana. Tas saan arimwar dagiti gastos na idi napalabas. Kat si kamat, nagbanno ka iti awan bayad na. Un nga rod bakit? Isu apat tiyag, makabawi kami matitan. Ay na delikado, Ramil Barok. Adda ka no sumunga da bagyaw. Nangagninanang mo iti radyaw. Anya? Ay, sapay dandanin nga agbunga dagiti mais. Huwag nga raw. Sapay kumatasan dito'y ayan tayaw ti dalapusin ti bagyaw. Ay, nagmalas matan. Numadadaal dagiti mula tayo. Awan lang arudan gasat ti apit tayo idi napalabas. Ala, idaw dawat tayaw. Asapay lang kumatasan nga agtuloy day ta bagyaw. Bakit? Saan kan asumrak iti trabaho? Ita ti isasangpat ti bagyo.
Amangan numarigatan kan tong agawid. Sayang met lakay. Inton rabi ipay met ti isa sangpet ti bagyo. Andakan ka. Amangan numarigatan kan tong agawid. Basta adalakit pagluganak sa anak amarigatan. Ala, agan anad ka nga rod bakit? Madanagan nanang. Intun rabi inti isa sangpet ti bagyo. Ay, katanya ngay nga raw. Malapdam ay tabagyaw. Kasanungay, numadadaal dagiti mula tayo. Ay, kararag tayo. Day tala ang ti maramidan tayo ita. Ay, ni tatang, napanan na. Ay, napanagala iti kawayan. Pagtarimaan na iti atap ti balay. Narigatan, ang mga no itayab ti bagyo ti bubong ti balay. Sige nga ron nanang, tainakmat kita ang dagiti mulak. Ay na, nagpigsamot ang titudo bakit? Kasano pa yung dagiti mula tayo no kastoy laang? Wan nga ron, sayang manin ti banlubong. Ay, sana mabalin ang madadaal dagiti mulak bakit? Ay, rumwarak, inak kita ang dagiti mulak. Anya, madadadaal ka din ti ulong. Kita anagpig sa titudo kan angin. Rumor ka. Sana mabalin ang madadaal dagiti mulak kunak Marta. Ay nalakayag pardon ka kuma. Agkararag ka kiti. Ah. Saan amabalin arumor ka? Pangaasim. Ay, awanan dagiti mais ko. Awan nagbambanagan da. Ay, salbag gid iti kastoy abiyag! Makauma! Ay, agbambanog ti tao. Mawan ser-serbina. Ay, apay ang tao pa lang ang nagagat ti pakapasamakan ti kastoy. Ay, apay ang tao pa lang ti agrig-rigat. Nagado babak nang dita. Ay, apay asan ang mababawasan ti kinabak nang da. Ay, no digat ad-adda bumaknang da. Apay asyak amarigrigat. Ti ad-adda nga agrig-rigat. Ay, apay! Ay, malas! Lakay, aldawan. Apay anak kaidda ka pailaan. Adda ka di sakit mo. Awan, Apay nga rod anak kaidda ka pailaan. apay. Dakas ti agid da. Awan tumot la serbina ti panagbambanog ko. Tawan mo't maganap ko. Lakay, di ka kumamapukawan itinamnama. Panubok lang dagitoy. Ingka katag trabahon. Kayat ko ti agmaymay sa. Maditikas talakay. Liw-liwa kit di ti bagim. Pinanawan ka nakaidda. Itatasumang putak, nakaidda ka lata. Anya ay ti problemam no nakailadak. Di ka man lang nagluto kan naginaw. Amumat amabambanugak mat iti trabaho. Pasensyakan. Masadutak a bumangon. Alaman laangan. Agi na nakangarod aginggat kay kayat mo. Barang iso ti pakalaganan ti riknam. Gapo iti pan nakadadaal dagiti mulam. Anya ngay tiar aramidem dito'y balayaw. Inkadalusanin ati nadadael ka maisam, tagmula ka manin iti sabalay. Masadutak kon tatang. Anya, Apay. Saan yu anang ngagtikinunak tatang? nangag ko ah. Ngam kasladyak mamati iti insongbat mo. Kaano pa ya simadot kan? Italaang. Kahit kaano ngay agumagit ka. Jakam mo. Dinakman pilosupwen si Karamil. Aggunay kaditan. No kunak ang masadutak. Masadutak. Di kay makauawat. Arak mo mandilya. Anya? Agdinamag lang aruden anadadaal amin dagiti mulayo. Ada pala igatang mo, iti arak? Nangibaga ag gumatangak. Utangag. Bayadan to ni bagat ko. Kat no ada pala ang utang ni bakit mo. Kat inayon mo na. Ay naramel, maasyan kamot akan ni bakit mo. Isu lang aruden ti agirim remedyo, tapno ada ka ninyo. Umutang ka pala ang iti arak. Mangtad ka? Wano agwalaak dito istor mo. Ay madimot ati kasta nga aramidam, Ramel. Kat mangtad ka nga rudan na. Sigurado abayadan ni bagat ko dayta. Apay mat akas jay ti inaramid mo kini Delia.
Kasano? Saan amang tad iti arak? Kat makain inumak nga rod. Ala nga rod. Inton maminsan, saan mo nga ulitan ti kasding inaramid mo? Basta ibagamat kan ni Dilya, adi na ulitan ti naramid na. Kunamlan asino amang bagbaga kanyak. Apay, iso timang pakpakan kanyak. Ala, husto daytan. Agluto akon, tamangan tanton. Minaunnak ni Mulaw. Makadlaway ta saan mumutan nga asikaswan ti patpatalon na ken ka. Nakamula akaw na angam sika. Pulos nga awan pa'y naaramidam. Ibagayo, ta ipatalon nan iti sabali. Anya? Kat anya ngayon ti talunam. Saan akong nagtalon? Kahit anya ko mati aramidam. Awan Awan tumetlat magan ganab kong agtrabaho. Ay luko, nadismaya ka la adagaws. Kahit tingarod asawam ti mangpakpakan kan ka. Uray tasaan mat nga agreklamo. Gaputasan nga agreklamaw, saan kamitin nga gunay? Makarangrang kayo, tatang. Pumanaw kayon, no may dakla pagsasawan. Ne, apay ngay, nagbaramot ng tibaging bagad. Diyak ka mo lakay. Pero may nagsakit ti ulo. Kanya nga ato ti gur-igur ko. Saan ka pa'y lang nga ron da sumrak iti trabaho? Ada ka di kwartam dita. Ikanak, taigatang ko iti para gurigor. Mga lakalatan iti bag ko. Sige nga rod. Urayin nak, tainak gumatang. Ikanak man iti agas a para gurigor, Dilya. Ay, kunak no arak manen Apay, asino ti agurigor? Hindi nga rod bakit ko. Anya nga iti papanan na no saan akasta. Di mo paymat ngamin ammo at tulungan. Uray sumangpat anabambanog. Iso pa lang ti agluto kas kada aginaw. Apa yung amom dagita? Ay kat ibagbaga na Mabambanog kat ti asawam Ramil. Saan la ang makareklamo? Gapot pampanunutan na ti mariknam. Angam sika, di mo ammo apanunutan mat ti riknana. Ibagbaga nagayam kan katirik nana. Ay katwan taawan sa bali apangibagaan na iti marikrik nana. No saan asyak agayam na. Ay, saan mo kumamot nga ung tanje asawam? Gapo ka dagiti imbagak. Gapo ta ay ayaten na kan? Aglablabos kamutan? Ala. Iyag mo kid din ti agas. Tapag tumaraw kon di bagat ko. Ne, apay ngay. Kaslasan at tumaltalab dagiti inom mga agas. Saan mo't abo mabatig warigur mo? Kapsutan ko lakay. Kaslasaan ko na malasatan da ito pa nagrignak. Anya? Ada ka di pa'y kwartan dita. Ipa-check up kan. Awan nga ron. Awan urnong ko. To may bibos matisweldo kitikan kanan. Anya? Iturturod kong timapan umutang kada tatang. Uray mabainak. Gapo iti panang sungsungbat ko kan kuana. Pangaasiw ka di tatang. Pautangan da ka. Ita, masapul mon ti kwarta. Nagkuna nga may nasan kang agtrabaho. Pangaasiw, tatang. Saan ko mga ita ti panang sermonyo kanyak. Nangato ti gurigor ti asawak. Manun nga daw nga agurgurigor. Agkakapsutan. Saan mo't nga gimbag? Kat agtumtumarmat iti agas. Ay lukaw, apay nga rod nga italaan nga umasidag ka. Mabainak ngamin kada kayo, tatang. Nga uray matayan ti asawam. Ay bakit? Mangirwar ka iti kwarta dita. Kaduaan ta ni Ramel amang ipan iti asawa na iti ospital. Imbaglakid din, ta na isapsapa tayo ana idanon ti asawam iti ospital. Tano naladla daw, ang mga nuawan itan ti asawam. Jakmat ngamin amo na dingge. Nagbabagaya man ti platelet na. Imbag tayo na si kaso adagos na giti doktor. Jak lakid di kabalan na mapukaw ko ti asawak nanang. Tulong akong ngagtrabaho ti asawak nanang. Kaasibat, imbag lakid din tanan anusan na ka. Nasaya at magta nakapagpanunot kan.
Pangasim, manong mulong. Isublimot lang ti taltalonak. Nakapagpanunot akon. Amok ang makapagpanunot kan tumatlaeng. Di ka madanagan. Naibagak mat itinang ipatalunak, asublatan matlaang titalon, anyaman nga oras. Agyaman aklaunay. Talaga nasingpat ka kanyak. Sikat ikabayagan anang talon ititalon ko. Isu sikat priority. Agyaman akunay, manong. Imbag man ta nakapagpanunot kan? Nagrigat gayam ti maawanan. Nang runa no emergency. Ay, noin tuloy ko kumaidi at tinaalon ti taltalunak. Adda ko makwartak a pinagpa-ospital ko kanibagat ko. Ay, mayat ka no ti apit ni tatang iti napalabas. Gamga po ta sa anak ang nagmula. Napalabas ko ti mayat ko maagasat ko. Manipod idi, saan kun nga inibatan ti daga ataltalunak, Mr. Lonely? Ket adalata kwartak, anakadulin apang emergency. To'y pagayam mo, Ramil. Agyaman ak pagayam Ramil iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan tayo kumaama dismaya iti biyag? Anyaman ti sumangbay a problema, si sasagana tayo kuma amang saranget. Ala, itultuloy mo ti aggaget. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Aramil, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Can musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.